Ako soltero, sarua kong guwapito, itsura ni Gabi, kung ang ulay pisngi. Mayon ang problema sa ngaran ng pamilya, maghapon istambay, mayo man tigbantay. May sarong kahaning may tigrin, may sarong bilog na gin, kumplito na ang aldaw bago nang mapungaw. Alagad ngunyan, ako naliugan, na pierde ang lima, bata kong maugma, obligado ka nang mag-uli nimbang gisa, lampas alas 7, maglikay sa buti. Ang ako soltero, mayo ako rin takot, maski rubo-rubo, maski kompromiso. Mayo maning kwarta para sa barkada, utang sa tindahan dahi mabayadan. Ang pasyal baga puro banggi, madayo sa barayli, kung makabistuning chimay maugma ang buhay. Alagad ngunyan, ako naliugan, mahanap ning pantungod, ako pang makudkud. Saro-saro ang brief, igwa pa ning pagkitsa, sobra ning pagtiyos, garong makilimos. Kang ako soltero, sarua kong guwapito, itsura ni Gabi, kung ang ulay pisngi. Mayon ang problema sa ngaran ng pamilya, maghapon istambay, mayo man pigbantay. May sarong kahaning may tigrin, may sarong bilog na gin, kumplito na ang aldaw bago nang mapungaw. Alagad ngunyan, ako naliugan, mahanap ning pantungod, ako pang makudkud. Saro-saro ang brief, igwa pa ning pagkitsa, sobra ning pagtiyos, garong makilimos. Ladies and gentlemen, after 7 years, paglipas 7 taon, ang samong aki anong dahilan si Mrs. Saan na yun ang matres? Sa sarong simana, ang karne bihira, anas ginunawan, pangot inutangan. Minsan na kaming nagiwalan, sintimos ang dahilan, alagad kung may kwarta si Mrs. Daimbra. Alagad ngunyan, akong namitigan, ang pagpapamilya, bakong suba-suba, aki pakakanon, ang inabanggihon, bulang tungit pagkinom, dagos ng haliun, ang aki nagatuki, nung kang umintindi.